Depe cerita, ada Mas Pasuruan yang punya Pasuruan asli, tetap namanya depe guru tuh dari sana. Namanya Mas Imam. Nah, dia tinggal di Banjer. Nah, kebetulan depe Pasuruan yang di Megamas itu, kasiang, dia so nda lanjut. Terus. Iya, jadi yang kelola sekarang depe sudara. Nah, Amoy ketemu dia. Kebetulan waktu Amoy ada rumah makan Nyanda Sadap di ini, Paniki. Nah, dia itu so nda kerja, Amoy pangge. Akhirnya, wa, bekeng, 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 bekeng. Karena nya mungkin mo deng Mas terus, Mas bilang begini, "Jo Moy, kita mo se belajar pa ngana." Oh, bagitu dang. Jadi dia kase belajar pa, iya, kursus. Sampe jadi dengan ada biaya ini dang. Ah, sudah, Amoy bayar resep. Oh, iyo, iyo, jadi betul. Amoy bayar resep. Walaupun Amoy bukan orang Jawa, tapi Amoy boleh karena belajar lewat orang Jawa asli. Oh. Langsung dari Pasuruan, produk Pasuruan. Dan dia itu pintar memang, jago. Jago. Jadi campur Surabaya, ada beberapa yang top di Sulut itu, depe tangan samua, termasuk depe resep samua itu resep samua, termasuk Amoy, tinggal torang modifikasi. Nah, situ Amoy modifikasi rasa. Tergantung harga kwa itu bakso. Iya. Oh. Amoy punya harga di bawah, harga mati lampu. Nah, dia struktur bakso itu tergantung harga. Mo bikin lebih enak, cuma harga harus naik. Iya, betul. Nah, Amoy bikin harga di bawah standar buat masyarakat menengah ke bawah, kasiang. Oh. Mar,